El puñetazo en la puerta de mi apartamento en el barrio de Cimadevilla resonó como un trueno en la tormenta que azotaba Gijón esa noche de noviembre. Alejandro, abre de una puta vez, gritó Antonio desde el otro lado, su voz ronca y quebrada, como si hubiera estado bebiendo sidra en alguna taberna del puerto hasta perder el norte. Mi corazón se aceleró, no de emoción, sino de esa rabia sorda que me había acompañado desde que lo vi besar a Carlos en la fiesta de fin de año. El mismo Carlos al que él mismo me había presentado como un regalo envuelto en mentiras. Me quedé paralizado frente al espejo del pasillo, mis ojos verdes hinchados por las lágrimas que no había derramado en público, pero que me ahogaban por dentro. ¿Por qué ahora? ¿Por qué después de meses de silencio, de fingir que todo era un juego asturiano, un flirteo de verano eterno bajo el cielo gris del Cantábrico? La llave tembló en mi mano, y cuando abrí la puerta, allí estaba él, empapado, con la chaqueta de cuero pegada al pecho, el pelo negro revuelto como las olas que lamían el muelle cercano. «Me has jodido la vida», espetó, empujándome contra la pared con una fuerza que olía a desesperación y a rencor. Gijón siempre ha sido mi refugio y mi cárcel. Nací en esta ciudad de mar y carbón, donde el viento del norte te azota la cara como un amante celoso, y las sidrerías bullen de risas que ocultan secretos más oscuros que las minas abandonadas de Mieres. Mi familia, católicos devotos hasta la médula, me crió en una casa de piedra en el casco viejo, donde las procesiones de la Semana Santa eran el único color en nuestras vidas grises. Pero yo, Alejandro, siempre supe que era diferente. Desde niño, cuando jugaba en la playa de Poniente con barcos de papel, mis ojos se desviaban hacia los cuerpos bronceados de los pescadores, no hacia las niñas del colegio. Mi primer beso robado fue con un chico del equipo de fútbol en el vestuario del Mareo, un roce torpe que me dejó marcado como una cicatriz invisible. Antonio irrumpió en mi vida como una galerna, esa tormenta repentina del Atlántico que arrasa todo a su paso. Lo conocí en el café de la Plaza Mayor, durante las fiestas de la Madonna del Carmen. Él era el típico asturiano guapo y arrogante, alto, con hombros anchos de tanto remar en la ría, ojos castaños que prometían aventuras prohibidas, y una sonrisa que desarmaba defensas. Trabajaba como camarero en el Lavadero, uno de esos bares donde la música de gaitas se mezcla con el pop queer de Madrid, y yo, profesor de literatura en el Instituto Jovellanos, entré allí huyendo de una cena familiar donde mi madre me había preguntado por enésima vez por qué no tenía novia. «¿Qué vas a tomar, guapo?», me dijo, inclinándose sobre la barra con esa mirada que me hizo sentir desnudo. Pedí una caña, pero él sirvió sidra y un pincho de queso de Cabrales, para que pruebes lo auténtico. Hablamos toda la noche, de Lorca y sus amores ocultos, de las minas que devoraban a nuestros abuelos, de cómo Gijón se ahogaba en su propia nostalgia mientras el turismo la convertía en un parque temático. Al amanecer, me besó en el callejón detrás del bar, un beso salado por el mar y dulce por el vino, y supe que estaba perdido. Pero Antonio no era solo pasión, era un torbellino de contradicciones. Hijo de un minero jubilado y una costurera viuda, cargaba con el peso de una masculinidad asturiana que no admitía grietas. «Esto es solo diversión, Alejandro», me advirtió la segunda noche, mientras yacíamos en mi cama deshecha, con el rumor de las olas filtrándose por la ventana. «No busques más». Yo, ingenuo, creí que era su forma de protegerse, de no admitir que en esta tierra conservadora, donde la Iglesia aún dicta moral y los machos presumen de conquistas heterosexuales, amar a un hombre era un pecado capital. Le conté mis miedos, el rechazo de mi padre, que me desheredó en silencio cuando encontró mis poemas dedicados a un chico, las noches en que me masturbaba pensando en cuerpos prohibidos mientras rezaba el Ave María. Él escuchaba, me abrazaba, y luego desaparecía por días, volviendo con excusas de turnos dobles o amigos que necesitaban su compañía. La primera grieta apareció en agosto, durante las regatas en la ría de Villaviciosa. Antonio me invitó a una fiesta en casa de sus amigos, un chalet con vistas al mar donde la sidra fluía como el agua bendita en una boda. Allí estaba Carlos, su mejor amigo desde la infancia, rubio, atlético, con esa risa fácil que hacía que todos giraran a su alrededor. «Alejandro, este es Carlos, mi hermano de sangre», dijo Antonio, palmeando su espalda con una familiaridad que me erizó la piel. Bebimos, bailamos al ritmo de tambores celtas, y en un momento de ebriedad, Antonio me susurró al oído: «Baila con él. Os llevaríais bien». Lo tomé como una broma, pero cuando Carlos me tomó de la cintura en la pista improvisada, su aliento cálido en mi cuello, sentí los ojos de Antonio clavados en nosotros como dagas. Esa noche,
en el coche de vuelta, Antonio explotó. ¿Te gustó? ¿Verdad que sí? Es perfecto para ti, estable, no como yo. Sus palabras fueron un mazazo. Me había usado como un pasatiempo, un capricho veraniego. Y ahora me emparejaba con su amigo como si yo fuera un mueble que regala. «Eres un cabrón», le grité, deteniendo el coche en la N632, bajo la lluvia torrencial que borraba las luces de Gijón. Bajé y caminé hacia la ciudad, empapado hasta los huesos, jurándome que no volvería a caer. Pero él me siguió, me arrastró a un motel cutre en la calzada, y allí, entre sábanas húmedas, me folló con una furia que era mitad odio, mitad amor. «No te vayas», murmuró después, mientras yo yacía despierto, odiándome por creerle. Los meses siguientes fueron un baile macabro. Me veía a escondidas, cenas en mi apartamento donde cocinábamos fabada y hablábamos de emigrar a Barcelona, donde ser gay no era un escándalo, paseos por el cerro de Santa Catalina al amanecer, donde el Atlántico parecía susurrar promesas de libertad. Pero siempre había sombras, llamadas que cortaba cuando yo entraba en la habitación, miradas evasivas cuando mencionaba el futuro. ¿Y Carlos? Carlos empezó a rondar. Primero, mensajes inocentes: «Antonio dice que eres un crack con la poesía, ¿me recomiendas algo?». Luego, cafés en el Dindín, donde me contaba anécdotas de su infancia con Antonio, de cómo se cubrían mutuamente las broncas de bar. Él te adora, ¿sabes? Pero es un idiota con sus miedos. Yo caí en la trampa. O al menos, eso me dije después. Una noche de octubre, después de una discusión con Antonio, que desapareció 3 días sin explicación, Carlos me invitó a un concierto en el Palacio de Deportes. «Solo amigos», dijo. Bebimos calimocho y cantamos himnos asturianos, y cuando su mano rozó la mía en la oscuridad, no la retiré. Fue un beso torpe, impulsivo, en el aparcamiento, bajo las farolas parpadeantes. «Lo siento», murmuró él, pero yo no lo sentía. Era venganza, sí, pero también un anhelo de algo real, de un amor sin cadenas. Cuando Antonio lo descubrió, no sé cómo, quizás un chivatazo de algún amigo cotilla, el infierno se desató. Me llamó a las 3 de la mañana: «Eres un traidor, Alejandro. Te di todo y vas con mi mejor amigo». Colgué, pero él apareció al alba, rompiendo una botella de sidra contra la pared de mi salón. «Dime que no lo amas», rugió, con los ojos inyectados en sangre. Le grité de vuelta: «Tú me emparejaste con él. Me viste como un juguete desechable». Nos enzarzamos en una pelea verbal que duró horas, destrozando recuerdos. Las fotos de nuestras escapadas a las 3, los libros que le presté subrayados con mis notas de amor. Al final, exhaustos, nos abrazamos en el suelo, sollozando como niños. «No puedo perderte», susurró. Y yo, débil, le creí. Pero las mentiras tienen patas cortas en Gijón, donde todos se conocen y los secretos viajan más rápido que el viento. Mi madre, esa santa laica que reza por mi salvación, me confrontó una semana después en la cocina, con el olor a pote asturiano flotando en el aire. «Hijo, ¿es verdad lo que dicen? ¿Estás con 2 hombres, como en esas series pecaminosas?». Mi padre, mudo en su sillón, me miró con desprecio. Salí corriendo, directo al puerto, donde el mar me recibió con su rugido indiferente. Allí, sentado en los rompeolas, entendí que Antonio no era solo un amante, era mi espejo roto, reflejando todos mis miedos. Decidí alejarme. Bloqueé su número, ignoré los mensajes de Carlos, y me sumergí en el trabajo, clases sobre García Lorca, cuya homosexualidad reprimida resonaba en mi alma como un eco. Pero el destino, caprichoso como una galerna, tenía otros planes. Una carta llegó a mi buzón, escrita a mano en papel amarillento: «Alejandro, hay algo que debes saber antes de odiarme del todo. Te lo contaré todo. Encuéntrame en la playa de San Lorenzo, medianoche del viernes». «¿Antonio?». Fui, por masoquismo o por amor residual. La playa estaba desierta, el viento aullando como un lobo herido. Él esperaba junto a las rocas, una silueta contra la luna llena que teñía el Cantábrico de plata. «No vine a suplicar», dijo, tendiéndome una foto vieja: 2 niños de 10 años, abrazados en una sidrería, sonrientes e inocentes. Ese soy yo y Carlos. Éramos amantes, Alejandro. Desde niños.
Pero mi familia. Mi padre me pegó tanto que juré no volver a tocarlo. Lo empujé hacia las chicas, hacia una vida normal, y me convertí en el Casanova de Gijón para olvidar. El mundo se derrumbó bajo mis pies. Todas las piezas encajaban, sus celos irracionales, su forma de emparejarme con Carlos como un exorcismo fallido, sus ausencias que olían a culpa. ¿Por qué no me lo dijiste?, le pregunté, la voz rota por el viento. Porque te amaba demasiado para arrastrarte a mi infierno. Lágrimas surcaban su rostro, y por primera vez, vi al hombre detrás de la máscara, vulnerable, roto por una tierra que ama su folclore pero odia sus verdades. Esa confesión en la playa de San Lorenzo fue el principio del fin, o quizás el verdadero comienzo de mi liberación. Caminamos por la arena fría, descalzos, dejando huellas que el mar borraría al amanecer. Antonio habló por primera vez sin filtros, de las noches en que se emborrachaba para no soñar con Carlos, de cómo me usó como escudo contra sus demonios, de la rabia que sintió al verme con su hermano, porque era como traicionarse a sí mismo. Te vi como un pasatiempo porque no merecía nada más, admitió, deteniéndose para encender un cigarro con manos temblorosas. El humo se elevó como un fantasma, mezclándose con la niebla que subía del agua. Yo escuchaba, dividido entre la furia y la compasión. ¿Cómo podía odiarlo cuando su historia era un eco de la mía? En Gijón, ser gay no es solo un acto, es una rebelión contra siglos de tradición, contra abuelas que tejen mantillas para vírgenes y tíos que presumen de retoños en las peñas. Recordé mi propia iniciación, a los 17, en una excursión al Sella, besé a un compañero de canoa bajo el puente romano, y al día siguiente, el rumor corrió como pólvora. Mi padre me llevó a un cura en Oviedo, que me impuso penitencias absurdas, ayunos y rosarios por tentaciones del demonio. Salí de allí más fuerte, pero con una armadura que me aislaba del mundo. ¿Y ahora qué?, le pregunté, mientras las olas nos lamían los tobillos. Antonio apagó el cigarro en la arena y me miró con esos ojos que una vez me cautivaron. Déjame arreglarlo. Por favor. Regresamos a mi apartamento en silencio, el coche serpenteando por las calles empedradas de Cimadevilla, donde las farolas proyectaban sombras danzantes como amantes clandestinos. Esa noche no hicimos el amor, hablamos hasta el alba, tejiendo un pacto frágil, honestidad absoluta, terapia en secreto con un psicólogo de Avilés que atendía a la comunidad LGTB, y distancia de Carlos hasta que las heridas cicatrizaran. Al principio, funcionó. Volvimos a ser nosotros, pero mejorados. Cocíamos merienda en mi cocina diminuta, tortos de maíz con picadillo, y él me leía fragmentos de Delibes mientras yo corregía exámenes. Paseábamos por el Botánico, donde los plátanos centenarios susurraban secretos, y en una ocasión, bajo la lluvia fina, me arrodillé en el barro para pedirle perdón por mi venganza con Carlos. No hay nada que perdonar, dijo, levantándome con ternura. Somos humanos, joder. Por primera vez, sentí que Gijón no era una prisión, sino un hogar donde podíamos ser libres, aunque a medias. Pero las grietas en el pacto eran inevitables. Carlos no desapareció, era como una espina clavada en nuestra carne compartida. Me escribía correos poéticos, citando a Neruda, te quiero como se quieren ciertas cosas oscuras, secretamente, entre la sombra y el alma. Los borraba sin responder, pero Antonio lo sabía. Sus celos resurgían en oleadas, ¿le contestaste? ¿Sigues pensando en él? Discutíamos en voz baja para no alertar a los vecinos. Esas señoras que chismorrean en el mercado de la Yara sobre los maricones del piso de arriba. Una noche, después de una cena en el Travi, donde bebimos demasiado vino de Cangas, Antonio me acusó de nuevo. Me usas para olvidar a Carlos. Admítelo. La pelea escaló rápido. Le tiré un plato al suelo, el de mi abuela, con flores pintadas a mano, y él respondió abofeteándome, no con fuerza, pero lo suficiente para que el ardor en mi mejilla igualara el de mi corazón. Fuera, le grité, empujándolo hacia la puerta. Se fue, maldiciendo en asturiano, eres peor que yo, cabrón. Me derrumbé en el sofá, sollozando hasta que el sol tiñó de rosa las persianas. Al día siguiente, una llamada de mi hermana, papá está mal, Alejandro. Ven al hospital. El San Agustín de Avilés era un laberinto de pasillos blancos y olores a desinfectante, donde mi padre yacía conectado a máquinas que pitaban como relojes rotos. Infarto, dijeron los médicos. Mi madre, con el rosario entre los dedos, me miró como si yo fuera el culpable.
Si hubieras sido normal, quizás él no se habría estresado tanto con tus cosas. Sus palabras fueron un veneno lento, recordándome por qué había construido muros alrededor de mi vida. Antonio llegó esa tarde, sin que lo llamara, con un ramo de margaritas silvestres del camino. Lo siento, murmuró, tomándome la mano frente a todos. Mi madre se santiguó, mi hermana apartó la vista. Pero en ese gesto, sentí su amor como un faro en la tormenta. Papá no murió esa vez, se recuperó lo justo para volver a casa, mudo y amargado. Pero el incidente nos unió a Antonio y a mí de una forma retorcida. Empezamos terapia juntos, en una consulta discreta cerca del puerto, donde el terapeuta, un hombre mayor con acento andaluz, nos obligaba a desenterrar fantasmas. El amor no es posesión, nos repetía. Es elección diaria. Antonio confesó su pánico a la intimidad, heredado de un padre que lo golpeaba por debilidades, yo, mi miedo al rechazo, forjado en aulas donde los chavales me llamaban marica a susurros. Carlos, meanwhile, se alejó por iniciativa propia, una nota breve, os deseo lo mejor. No merezco complicaros la vida. Creí que habíamos superado lo peor. Planeamos un viaje a Madrid para el orgullo, soñando con calles donde besarnos no era un delito. Pero el destino, ese cabrón asturiano, tenía una última broma. Una mañana de diciembre, mientras compraba pan en la panadería de la calle Corrida, oí mi nombre en labios de dos vecinas, pobre Antonio, con lo guapo que es, atado a ese. Y ahora con el cáncer. El mundo se detuvo. Corría al lavadero, donde él servía mesas con su sonrisa falsa, y lo arrinconé en el almacén. ¿Es verdad? ¿Cáncer? Su rostro se descompuso. Lo supe hace un mes. No quise decírtelo para no cargarte. Era leucemia, diagnosticada en una revisión rutinaria. Me dan quimio en Oviedo, pero estoy bien, ¿eh? ¿Sobreviviré? Mentía, y lo sabía. Sus ojos, antes vivaces, estaban hundidos, su piel, pálida como la niebla del mar. Esa noche, en mi cama, me abrazó como si fuera la última vez. Si me muero, prométeme que no te quedarás solo. Le besé las lágrimas, jurando que lucharíamos juntos. Pero en el fondo, una voz susurraba, ¿por qué siempre los secretos? ¿Por qué su amor venía envuelto en veneno? Las semanas siguientes fueron un torbellino de citas médicas y noches en vela. Lo acompañaba al hospital, sosteniendo su mano mientras el veneno de la quimio le robaba el pelo y el apetito. Gijón, con su invierno crudo, parecía conspirar contra nosotros, vientos que helaban los huesos, cielos que lloraban sin cesar. Mi familia se enteró, mi madre, en un arrebato de culpa, empezó a traerle sopa de pescado, pero el verdadero conflicto vino de Carlos. Apareció en el hospital un día, con flores y ojos arrepentidos. Déjame ayudar, suplicó. Antonio lo echó, pero yo vi la duda en su mirada, ese lazo infantil que nunca se rompió del todo. La traición llegó sutil, como la marea alta. Encontré mensajes en su teléfono, escondidos en una app de notas, te echo de menos. Ven a verme antes de que sea tarde. C. No eran coqueteos, sino confesiones de un moribundo a su primer amor. ¿Por qué? Le pregunté esa noche, en la habitación del hospital donde las luces fluorescentes nos hacían fantasmas. Porque si muero sin decírselo, me llevaré el peso al infierno. Sus palabras me destrozaron. ¿Era yo el segundo plato, el consuelo temporal? La rabia bulló, me emparejaste con él para librarte de tu culpa, y ahora lo llamas cuando te conviene. Gritamos hasta que una enfermera nos separó. Salí al pasillo, fumando un cigarro robado, mirando por la ventana como Oviedo dormía bajo una capa de nieve. Entendí entonces la profundidad de su traición, no era solo celos o secretos. Era su incapacidad para amarme entero, sin sombras. Regresé a Gijón solo, dejando a Antonio con sus demonios. Días después, una llamada, vuelve, por favor. Lo he cortado todo con Carlos. Pero el daño estaba hecho. Mi corazón, ese músculo traidor, latía con una pregunta, ¿podía perdonar lo imperdonable? El dilema me consumía como la quimio a Antonio, lento, inexorable. Regresé al hospital, no por piedad, sino por ese hilo invisible que nos unía, forjado en besos robados y promesas rotas. Encontré su habitación vacía, las sábanas dobladas como una bandera de rendición.
El médico, un tipo con bigote gris y acento de Luarca, me explicó, se escapó anoche. Dijo que necesitaba aire. Corazón en un puño, conduje de vuelta a Gijón bajo una nevada que convertía las carreteras en ríos blancos. El Cantábrico rugía furioso, como si el mar mismo supiera de traiciones. Lo busqué en todos los rincones de nuestra historia, el café de la Plaza Mayor, vacío a esa hora, el cerro de Santa Catalina, donde la estatua de la Dama Azulada parecía juzgarme con sus ojos de bronce, el almacén del Lavaderú, con su olor a barriles de sidra y recuerdos. Nada. Al borde del pánico, recordé su confesión en la playa: si alguna vez huyo, búscame donde todo empezó. El callejón detrás del bar, ese antro de sombras donde nos besamos por primera vez. Allí estaba, acurrucado contra la pared, tiritando bajo una manta raída, con una botella de orujo medio vacía a sus pies. ¿Por qué huiste?, le pregunté, arrodillándome en el charco helado. Sus ojos, febriles por la fiebre, me miraron con una claridad brutal. Porque no quiero que me veas morir. Y porque te mereces la verdad, nunca te amé como a él. Lo intenté, joder, pero Carlos es mi raíz, mi pecado original. Sus palabras fueron un cuchillo en el vientre, girando con saña. Lágrimas heladas surcaban mi rostro mientras lo ayudaba a levantarse, su cuerpo frágil contra el mío. Me usaste, murmuré, la voz ahogada por el viento. Sí, admitió, pero también te amé a mi manera torcida. Tú me enseñaste a ser valiente. Lo llevé de vuelta al hospital, ignorando sus protestas. En el coche, entre sollozos, me contó el resto, como Carlos, enterado del cáncer, había ofrecido cuidarlo en secreto, en su piso de la Arena. Quería ir, pero no podía traicionarte de nuevo. La ironía me amargó la boca, el hombre que me emparejó con su amigo ahora dudaba entre dos amores imposibles. En Oviedo, lo ingresaron de nuevo, estabilizándolo con transfusiones que lo dejaban pálido como un lienzo virgen. Me quedé a su lado, velando su sueño irregular, mientras la nieve tapizaba el mundo exterior. Los días se convirtieron en una vigilia compartida. Mi familia irrumpió, mi madre, con su fe inquebrantable, rezaba en la capilla del hospital, mi padre, en un gesto de redención tardía, trajo un termo de café y murmuró: hijo, el amor es lo que nos salva o nos mata. Carlos apareció también, no como rival, sino como sombra reconciliada. Hablamos en el pasillo, bajo el zumbido de las máquinas expendedoras. Lo siento, Alejandro. Antonio me pidió que te alejara para protegerme a mí, no a ti. Su confesión fue el último clavo en el ataúd de mis ilusiones, todo había sido un juego de espejos, donde el amor se disfrazaba de amistad y la traición de protección. Pero en esa crudeza, encontré compasión. Ayudamos a Antonio juntos, turnos de visitas, anécdotas para animarlo. Incluso una noche en que los tres nos emborrachamos con sidra sin alcohol, riendo de tonterías asturianas. Sois mis ángeles caídos, bromeó él, con la voz débil pero los ojos brillantes. El cáncer no cedía, pero su espíritu se fortalecía. Me confesó, en un susurro febril: elegí alejarme de Carlos por ti, pero ahora veo que el amor no se elige, se vive. Sus palabras me liberaron, no era un pasatiempo, era un capítulo, doloroso pero necesario. El clímax llegó en una tormenta de fin de invierno, cuando el viento del norte azotó Gijón como un vengador. Antonio empeoró de repente, los médicos hablaron de días, no semanas. Lo trasladaron a cuidados intensivos, donde el aire olía a esterilidad y despedida. Carlos y yo nos turnamos a su cabecera, sosteniendo su mano mientras deliraba en asturiano, invocando recuerdos de infancia. No me dejéis solo, suplicaba. En un momento de lucidez, me miró fijamente: ¿me perdonas, Alejandro? Por verte como un escape, por emparejarte como un cobarde. Sí, mentí al principio, pero luego fue verdad. El perdón no borra el dolor, lo transmuta en sabiduría. Te perdono porque te amé, y porque el amor, incluso roto, nos hace humanos. Lágrimas rodaron por sus mejillas demacradas. Carlos, al otro lado de la cama, asintió en silencio, su mano rozando la de Antonio en un gesto final de cierre. Antonio murió al amanecer del equinoccio de primavera, cuando el sol tiñó el Cantábrico de oro. Su último aliento fue un suspiro de paz, como si el mar lo reclamara de vuelta. El funeral fue en la iglesia de San Pedro, un ritual católico a medias. Mi madre insistió en misas,
Pero Carlos y yo leímos poemas de Lorca en el cementerio de Ceares, donde las lápidas se alinean como olas petrificadas. Gijón lloró con nosotros, lluvia fina que lavaba las culpas, vientos que susurraban elegías. Meses después, la ciudad renació en su eterno ciclo. Caminaba por la playa de San Lorenzo, esa orilla rocosa donde todo empezó y terminó, y sentía su ausencia como un vacío lleno de ecos. Carlos se fue a Barcelona, buscando su propia redención, nos escribimos cartas esporádicas, no de amor, sino de hermandad forjada en el fuego. Yo, Alejandro, seguí enseñando, a chicos que se miran de reojo en los pasillos, susurrándoles que el amor no es pecado, sino salvación. A veces, en las noches de Galerna, oigo su voz en el viento, ¿por qué celarte cuando elegí alejarme? No hay respuesta, solo gratitud. Porque en esta tierra de mar y piedra, donde los secretos se ahogan en la ría y los amores prohibidos florecen en la sombra, aprendí que el verdadero romance no es posesión, sino liberación. Y en esa libertad, encontré mi hogar, no en un hombre, sino en mí mismo.